Klekněte. Po Mercedese, ktoré išlo akurát okolo mňa, pôjdu asi zase okolo obchodu. Schovejte sa. Kajo, dík zemi. Kájo, k zemi, pryč prostě. Jdi za ten roh tam. No. Jo, perfektně. Teďka projeli. Já to vidím, oni zase. Priamo pred Ticho, obchodom, ticho, Fizli. Stoja tu pred obchodom, sú tam, idú k vám. Už vedia. Vedia o vás. Víme, jestli vlezou Je to dovnitř. Porsche, je to Ticho, Porsche, ticho, dvaja Fizli. totální ticho. Môžeme ich vybaviť. Tak drž pejču do prdele. Auto mieria na obchod. Jak jako míří? Idú preč, chalani. Idú preč smer mesto. Nic tady není. To se z popravy auto fakt vyšlo.